Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv, yie nzuonx biauv aqv. Aengx maaih lauh yie nzuonx tin-dorngh. Ziouv, yie oix nzuonx aqv. Yesu, tov meih dorh yie nzuonx. O, Yesu dorh yie hnoi jiex hnoi, bun yie mangc dingc Ziouv ganh hnaangx, bun yie zaauh yangh Ziouv nyei jauv, ken jienv yie yiem meih nyei hnaangx. Yesu bun yie leih nqoi zuiz, tengx yie hingh jiex nzengc haav eix, gouv jienv yie ziouc maaih gamh nziex, jaiv nqoi ndoh jienv yie nyei lingc. O, mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux, Ziouv, yie nzuonx biauv aqv. Aengx maaih lauh yie nzuonx tin-dorngh. Ziouv, yie oix nzuonx aqv. Yesu, tov meih dorh yie nzuonx. O, Yesu, meih yiem wuov zuov jienv, weic meih nyei hnamv korv-lienh yie. Yie gengh mauh tov meih tipv qaqv, bun yie haih nzuonx taux tin-dorngh. O, mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux, Ziouv, yie nzuonx biauv aqv. Aengx maaih lauh yie nzuonx tin-dorngh. Ziouv, yie oix nzuonx aqv. Yesu, tov meih dorh yie nzuonx. O, yie gengh maiv hiuv oix duqv buatc nyei, yie zungv wuom mueiz duqv sortv guangc nzengc. Mv baac yie hiuv za'gengh longx haic, dongh Ziouv Yesu benx ziangx nyei dorngx. Zuov taux wuov hnoi yie ziouc hiuv duqv, gengh maiv orn-lorqc duqv maaih lamh kaux. Buangh nzengc nyei hnamv, buangh nzengc baengh orn, dongh yie taux tin-dorngh biauv. Ziouv dorh yie nzuonx biauv, yie oix nzuonx yietc liuz nyei biauv. Ziouv, yie oix buatc meih, yie oix caux meih yiem tin-dorngh. Ziouv dorh yie nzuonx biauv, yie oix nzuonx yietc liuz nyei biauv. Ziouv, yie oix buatc meih, yie oix caux meih yiem tin-dorngh. O, Tin-Hungh goux. Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu daaih dorh jauv weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se hnamv njiec daaih, ninh siev maengc weic zuoqv mbuo nzuonx. Ninh diev mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem hnyouv, ninh bun qaqv tengx zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz, ninh dorh mbuo yangh horpc zien jauv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yesu Giduc se Njoux Ziouv, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun Yesu dorh benx dauh baamh mienh, guangc jienv njang-laangc jiex baamh gen. Zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu se dongh zien leiz, Yesu se dongh zien jauv. Zuov liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, zuov liuz Yesu wuov norm mbuox. Maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux, ninh nyei mbuox jaaix jiex maanc mbuox. Kungx sienx Yesu nyei mbuox duqv njoux, kungx bangc Ziouv nyei mbuox duqv hingh. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zoux mingh tin-dorngh nyei jauv, zuov liuz sienx kaux Yesu. Maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc tov Tin-Hungh ziouc duqv. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc buatc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh ziouc nqoi. Sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ih ndorm haih yiem naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv, ceng Ziouv nyei mbuox, weic Ziouv nyei en bun taux yie mbuo. Ziouv nyei kuv fienx se gorngv taux gorngv Ziouv meih nyei hnamv gengh bun taux yie mbuo. Ziouv bun meih ndoqc Dorn Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic diuv yie mbuo nyei zuiz, daic mingh buo hnoi paan-nangh daaih. Ziouv za'gengh maaih njang-laangc nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo dongh sienx kaux Ziouv haih daaih fu-sux Ziouv, juangc jienv fu-sux ceng Ziouv nyei mbuox. Laengz zingh bun yie mbuo ih ndorm haih yiem naaiv, haih muangx Ziouv nyei waac, haih ceng Ziouv, haih zoux nyei yietc zungv bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv, ih zanc mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Zaangc Diex gengh hnamv zuiz-mienh. Ziouv Zaangc Diex gengh korv-lienh zuiz-mienh. Laengz zingh Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Ziouv Zaangc Diex hnyouv longx hnyouv ndaauv bun yie. Ziouv Zaangc Diex bun qangx yie duqv goiv hnyouv. Zuotc daaih sienx Ziouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv maaih baengh orn weic sienx Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc, ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex ceix fuqv bun sienx nyei mienh. Ziouv Zaangc Diex ceix baengh orn bun mienh. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh, ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc, ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ceng Zaangc Diex hoqc haic nyei en, bun Yesu Giduc daaih zuov zuiz-mienh. Laengz zingh Zaangc Diex weic ninh nyei njoux en, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Oix zuqc zanc jienv hnyouv oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc dorh hnyouv daaih zanc mbuo nyei hnyouv oc. Yietc hnoi naaic mbuo hnamv taux ziex nyungc nyei, mbuo dorh hnyouv daaih zanc mbuo nyei hnyouv. Oix zuqc zanc jienv hnyouv oc. Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'8 yiemc mingh taux da'9 yiemc, i yiemc Ging-Sou oc, ih hnoi hoc dauh. Oix zuqc zanc jienv hnyouv. Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv Baulo gorngv nyei waac oc. Baulo mbuox Fi^lipv^poi Saengv nyei jiu-baang ninh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aah! Yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Yie njaaux meih mbuo hoqc liuz yaac bun meih mbuo duqv zipv nyei, dongh meih mbuo haiz yie gorngv yaac buatc yie zoux nyei nyungc-nyungc, Meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaic, ceix baengh orn nyei Tin-Hungh ziouc caux meih mbuo yiem. Hnangv nor oix maaih baengh orn orqc. Oix maaih baengh orn orqc, oix zuqc zanc jienv orqc, zuqc zorqv Yesu daaih zanc-zanc zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Mv deix ziex norm fangx zeiv nor, yietc zungv fangx zeiv naaic bun mbuo buatc taux Yesu Giduc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, Ziouv zeix yie mbuo baamh mienh daaih maaih meih nyei fangx zeiv. Yietc nyungc fangx zeiv se bun yie mbuo haih hnamv. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc naaiv norm-norm ziangh hoc maaih ziex nyungc cuotv daaih yiem yie mbuo hnamv nyei jauv, yie mbuo nqorngv-famv. Maaih ziex cin ziex waanc nyei ga'naaiv bieqc yie mbuo nyei nqorngv-famv yietc hnoi. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo dorh ziex nyungc daaih zanc yie mbuo nyei hnyouv yietc hnoi. Mv baac Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc dorh Ziouv Yesu Giduc daaih zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv. Oix zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih zanc-zanc zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv. Weic naaic yie mbuo se haih maaih baengh orn yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev, Zaangc Diex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou bun yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, haaix nor zoux. Weic naaiv tov Ziouv longc Ziouv nyei waac Ging-Sou njaaux yie mbuo haaix nor ziangh puix sienx Ziouv nyei mienh, ziangh ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv koi nqoi mouz laanh mienh heuc gaengh daaih, bun ninh mbuo haih zipv Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih haiz taux Ziouv nyei waac, bun Singx Lingh haih dorh Ziouv nyei waac bieqc taux ninh mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daux ndo jiex nyei dorngx yiem ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Yaac maaih fih hnangv nyei, mv daan gorngv yiem naaiv haiz nyei mienh, dongh ninh mbuo yiem dieh norm dorngx haiz nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv koi ninh mbuo heuc gaengh daaih, bun ninh mbuo mv daan gorngv benx haiz nyei mienh, mv baac haiz liuz zien doz, ei jienv Ziouv zoux, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh, Zaangc Diex. Maaih orn-lorqc naaic se yiem naaic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo nyei maengc naaic oc, zanc-zanc norm-norm ziangh hoc hnoi-hnoi oc, mbuo hnamv taux ziex nyungc. Mbuo hnamv taux ziex nyungc oc, maiv gunv oc, mbuo haiz mienh gorngv waac fai, mbuo haiz mienh gorngv daaih waac fai mbuo buatc cuotv TV fai oc, fai mbuo yiem mbuo nyei dienx taaih, mbuo muangx nyei dienx taaih, fai mbuo buatc boux mengh fienx yiem wuov zeiv fai oc, fai gorngv mbuo buatc yiem wuov jaa-sic yiem internet fai yiem mbuo nyei Facebook fai yiem mbuo nyei social media fai, mv gunv haaix nyungc baac maaih ziex nyungc jaa-sic. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, ei Ging-Sou nyei mienh naaic, mbuo zuqc dorh haaix nyungc daaih zanc mbuo nyei hnyouv, weic zuqc haaix nyungc baac mbuo buatc fai mbuo haiz fai naaic oc, ndongc haaix baac mbuo dorh daaih zanc mbuo nyei hnyouv nyei. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, ei Ging-Sou mienh, mbuo zuqc dorh haaix nyungc daaih zanc mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc hnamv taux haaix nyungc, oix zuqc jangx taux haaix nyungc. Naaiv naaic ih hnoi dau nyei waac naaic hnangv nor, Baulo mbuox Fi^lipv^poi Saengv nyei jiu-baang mienh gorngv, haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, mv deix duqv longx haic, horpc zuqc ceng nyei, yietc zungv naaic oix zuqc zanc jienv hnyouv. Naaiv naaic njaaux taux mbuo heuc mbuo zuqc hnamv nyei. Naaiv Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 8 yiemc oc, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo hnamv nyei jauv naaic, zanc-zanc hnoi-hnoi oc, maaih ziex nyungc dongh mbuo mv horpc zuqc hnamv, mv baac mbuo hnamv. Mv horpc zuqc dorh daaih zanc nyei mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac dorh daaih zanc. Hnyouv naaic se mv zeiz gorngv yiem naaiv mbokc tauv qiex oc. Hnyouv naaic yiem mbuo nqorngv-famv oc, dongh ndo jiex nyei, dongh mbuo ginv zoux nyei. Mbuo mv horpc zuqc hnamv nyei, mbuo hnamv nyei, mbuo hnamv oc. Mv horpc zuqc dorh daaih zanc nyei, mbuo dorh daaih zanc jienv. Cuotv liuz mbuo dorh longx nyei daaih an jienv mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo nyei hnyouv oc, mbuo zanc nyei jauv naaic nzengc waaic nyei sic. Mbuo sienx Yesu mienh mv haih gorngv oc, mbuo sienx Yesu, mbuo ziouc liemh zeih zanc longx nyei sic, liemh zeih dorh longx nyei sic yiem mbuo hnyouv naaic. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc dorh longx nyei sic, Tin-Hungh nyei waac daaih tiuv cuotv waaic nyei sic hnangv nor. Ei Ging-Sou njaaux nor, baamh mienh aah, mv haih dongh dangh dorh Ging-Sou daaih zanc jienv hnyouv, fai oc, yaac dorh orqv nyei waaic nyei sic daaih zanc jienv hnyouv. Weic naaiv sienx Yesu, zien sienx Yesu mienh, ei Ging-Sou sienx Yesu mienh, dongh sienx dongh ei Ging-Sou dauh naaic, mbuo mv haih dorh wuov Yesu daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo yaac dorh waaic sic daaih zanc jienv. Mv haih dongh dangh hnangv nor, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic mbuo maaih Singx Lingh gunv fai mbuo maaih mienv gunv hnangv. Mv maaih dongh dangh haih i nyungc gunv jienv oc. Weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Cuotv liuz mbuo dorh longx nyei daaih oc, mbuo ei jienv Ging-Sou oc, mbuo baamh mienh mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo zanc-zanc oix dorh orqv nyei jauv daaih zanc yiem mbuo nyei hnyouv. M'daaih fih hnangv nyei oc, yiem mbuo maengc maaih ziex nyungc longx nyei sic, maaih 100 nyungc longx nyei sic oc, mv baac mbuo jangx daaih nyungc sic dongh mv benx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mv zuqc gorngv go gorngv fatv oc, hnangv i hmuangv mienh nor, mv dauh auv mv dauh nqox naaiv zoux longx nyei 100 nyungc mv baac zoux waaic yietc nyungc fai i nyungc nor, dongh deix yietc nyungc i nyungc naaic ninh mbuo dorh daaih zanc-zanc daaih gorngv, weic zuqc dorh deix daaih zanc jienv yiem hnyouv hnangv nor. Yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 8 yiemc oc, Baulo heuc sienx Yesu mienh oc, dorh Yesu daaih zanc-zanc zanc jienv ninh mbuo hnyouv oc, cingx haih hingh jiex waaic caux orqv nyei hnamv. Mbuo haih hingh jiex waaic caux orqv nyei hnamv yiem mbuo hnyouv nor, mbuo zuqc dorh Yesu daaih zanc oc. Mv deix zungv fangx dongh mbuo hoqc nyei oc, dongh mv deix juoqc setv naaiv, Zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, mengh dauh longx, mv deix zungv nor, juoqc setv naaic gorngv taux Yesu nyei fangx. Naaiv zorqv cuotv liuz mbuo dorh Yesu daaih zanc-zanc zanc jienv mbuo hnyouv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv mbuo hnyouv oc. Zaih dangh nziouv zanc mbuo daaih maaih orqv nyei sic zanc mbuo nyei hnyouv oc. Naaiv hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc hoqc taux oix zuqc zanc jienv hnyouv. Mbuo mienh nyei waac gorngv oix zuqc zanc jienv hnyouv lorqc, oix zuqc hnamv taux mv deix sic nyei. Baulo fiev mv zeiv fienx oc, Fi^lipv^poi mv zeiv fienx naaiv, bun cing mbuo buatc taux Yesu zoux nyei gong, bun cing mbuo buatc taux Yesu zoux nyei nyungc zeiv. Naaiv norm saengv nyei mienh naaic, ninh mbuo a'hneiv gorx duqv benx Lomaa nyei mienh. Ninh mbuo benx Lomaa nyei baeqc fingx oc. Hnangv mbuo ih zanc nor, mbuo a'hneiv gorx mbuo benx Meiv-Guoqv baeqc fingx nor hnangv nor. Ninh mbuo wuov gitv mienh naaic, Fi^lipv^poi Zingh nyei mienh naaic, ninh mbuo benx Lomaa nyei baeqc fingx. Ninh mbuo a'hneiv gorx ninh mbuo benx Lomaa baeqc fingx. Baulo mbuox ninh mbuo, weic mbuo sienx Yesu, mbuo duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx gauh jienv jiex. Ih zanc yaac fih hnangv haaix, yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx gauh jienv jiex mbuo benx Meiv-Guoqv baeqc fingx. Weic naaiv oc, Ging-Sou heuc mbuo mv dungx ziangh hnangv mbuo ziangh yiem naaiv oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo ziangh nyei, mv baac mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo yiem tin-dorngh nor. Jangx duqv mv norm jiu-baang nyei, norm jiu-baang mbuo hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor jiez gorn nyei. Fi^lipv^poi jiu-baang nor, mbuo jangx duqv norm jiu-baang ninh mbuo hnangv nor jiez gorn nyei. Jangx duqv norm maaih dauh sieqv dorn heuc Li^ndie nor, ninh zoux saeng-eix nyei m'sieqv dorn. Ninh mbuo mv gaengh maaih m'jangc dorn yiem wuov jiu-baang, mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo yiem wuov ndoqc hlen daux gaux hnangv oc. Mv guanh sieqv dorn yiem wuov ndoqc hlen daux gaux yiem Gong-Zoh Sou 16 zaang 13 yiemc taux 15 yiemc oc. Jiu-baang jiez gorn mv gaengh lauh oc, ninh mbuo liuz Baulo zunh kuv fienx mbuox mv dauh sieqv dorn oc. Mv dauh sieqv dorn zoux saeng-eix nyei mienh. Liuz ninh zaqc sienx Tin-Hungh daaih heuc ninh gorngv, se gorngv meih mv nqemh nor, daaih yie mbuo biauv oc, mingh yie mbuo biauv hitv. Mbuo buatc liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo sienx Yesu daaih mv gaengh lauh hnangv, norm jiu-baang jiez gorn mv gaengh lauh, zuqc mienh, zuqc mienv ging borqc ninh mbuo norm jiu-baang. Mbuo jangx duqv nyei oc, Baulo mingh taux norm laangz mingh oc, maaih dauh sieqv nor, ninh gorngv, ninh mangc maengc nyei mienh. Mv dauh sieqv nor, mienv bieqc ninh daaih liuz ninh haih gorngv mienh nyei maengc, gorngv hoz nqaang nyei sic, zuqc mv zuqc baac ninh gorngv oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, Baulo mbuo taux norm laangz mingh oc, Baulo mingh zunh kuv fienx. M'dauh sieqv gan jienv Baulo mingh. Ninh mbuo gorngv m'dauh sieqv zoux zorng-zengx oc, mienv zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo naaic Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo naaic Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo naaic Tin-Hungh nyei bou. Mv baac oc, zoux Tin-Hungh nyei mienh naaic, zoux Tin-Hungh bou naaic mv zuqc mienv zoux zorng-zengx oc. Liuz Baulo mv oix mienv zoux zorng-zengx hnangv nor liuz, Baulo zunc mienv cuotv mv dauh sieqv liuz, liuz wuov zuqc hnoi mienv cuotv mv dauh sieqv liuz oc, wuov zuqc hnoi naaic m'dauh biauv-ziouv mienh oc, mv haih duqv nyaah naaic weic zuqc m'dauh sieqv mv haih daaih mienh mangc maengc aqv. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ninh qiex jiez haic gox hungh jaa zorqv Baulo mbuo wuonx jienv loh. Wuonx jienv loh mv baac ninh mbuo a'hneiv baaux nzung ceng Tin-Hungh zunh kuv fienx yiem wuov loh oc. Mbuo buatc oc, liuz fin-mienh koi nqoi loh gaengh daaih liuz, ninh mbuo goux loh mienh laaic duqv gorngv oc, m'deix zoux loh mienh, zorngv meih yiem loh mienh, loh gaengh nqoi daaih oc, fin-mienh koi daaih nor meih mv biaux fai oc? Mienh camv biaux nyei mv baac Baulo mbuo mv biaux. Liuz yietc zungv mienh yiem wuov haiz kuv fienx nyei mienh ninh mbuo mv biaux. Mv baac goux loh mienh ninh laaic duqv mienh biaux nzengc ninh oix daix ninh ganh aqv oc. Mv baac Baulo gorngv mbuox ninh oc, mv duqv daix meih ganh, yie mbuo yiem naaiv nyei oc. Mbuo jangx jienv oc, ndaangc wuov ninh mborqv liuz Baulo mbuo oc. Liuz mv baac liuz ninh zaqc sienx Yesu, ninh gorngv yie zuqc hnangv nor zoux duqv njoux oc, zuqc sienx kaux Yesu cingx duqv njoux. Ninh sienx Yesu liuz, jangx jienv oc, goux loh mienh dorh jienv Baulo mbuo mingh ninh biauv zorc ninh mbuo liuz, ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz oc. Jiu-baang hnangv nor jiez gorn daaih mbuo buatc oc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo mingh buangh hungh jaa jien-fouv oc. Liuz hungh jaa jien-fouv gorngv caux ninh mbuo gorngv sic, ninh mbuo gorngv, yie mbuo benx, Baulo gorngv, yie mbuo benx Lomaa saengv nyei baeqc fingx oc, da'hnangv mbuo nor. Lomaa fingx naaic ninh mbuo mv gaengh zaah sic naaic, mv haih zorqv meih wuonx, mv haih mborqv meih oc. Mv baac ninh mbuo mborqv ndaangc liuz ninh mbuo hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc taux norm jiu-baang naaiv ninh mbuo hnangv nor zoux naaic, jiez gorn hnangv liuz Baulo gorngv, ninh gorngv heuc bingx jienv cuotv duqv. Baulo gorngv, yie mbuo mv haih bingx jienv cuotv, weic zuqc bingx jienv cuotv nor, dangh mbuo duqv daamv daaih hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Liuz Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic oc, bun ninh mbuo cuotv daaih oc. Mv daan hnangv, norm jiu-baang jiez gorn hnangv nor nyei. Fi^lipv^poi mv buonv sou naaiv camv nyei njaaux taux gorngv oix zuqc maaih cong-mengh samx duqv cuotv, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh zoux zuqc nyei, mienv zoux dorngc nyei sic, oix zuqc zieqv duqv waaic nyei sic, zieqv duqv longx nyei sic. Yiem Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 9 gorngv, yie daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv faaux, yaac bun mbuo maaih cong-mengh yaac haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc. Mv buonv sou nyei hoc-dauh naaic benx janx heuc discernment oc, oix zuqc samx duqv cuotv oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, weic ninh mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic hnangv ih zanc mbuo yiem nyei lungh ndiev nor, mbuo ziemx zuqc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih mengh baeqc oc. Weic zuqc hnyouv baamh gen mbuo buatc oc, bun mbuo haih hingh jiex, mv daan gorngv mengh baeqc hnangv, bun mbuo haih hingh jiex mv guei baamh gen nyei jauv oc. Yiem baamh gen mv baac mv guei baamh gen, yiem baamh gen mv baac mv zoux orqv nyei sic naaic mbuo hnangv nor. Mbuo buatc mienh hnamv ziex nyungc waaic sic, mbuo mv hnamv waaic sic, mbuo hnangv haaix hnangv nor. Yiem hmuangx orqc, mbuo yiem hmuangx nyei dorngx naaic mbuo hnangv nor zoux njangv, yiem huv nyei dorngx mbuo hnangv nor zoux nzauv. Mv buonv sou ninh njaaux taux mbuo hnangv nor. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, mbuo zuqc bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac zanc-zanc bun mbuo maaih qaqv orqc, hnangv mbuo nyanc hnaangx uix mbuo nyei sin. Mbuo zuqc nyanc Singx Lingh nyei hnaangx fai Ging-Sou nyei waac uix mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv bun ninh nyei waac mbuo, bun mbuo zuqc muangx ninh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo maaih fu'jueiv mienh naaiv yietc nyungc haaix dauh gorngv jiex nzengc. Maaih fu'jueiv mienh gorngv, nyei fu'jueiv naaic mv muangx waac. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, ninh style hnangv nor zoux, style hnangv nor zoux, ninh style buangh zuqc naaiv buangh zuqc wuov, haaix dauh gorngv jiex nyei, zoux domh mienh mienh naaic, nyei fu'jueiv mv muangx waac. Hnangv nor nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zoux Tin-Hungh naamh nyouz nyei mienh, mbuo muangx Ziouv tin-dorngh Diex nyei waac nyei fai? Mbuo naaic taux naaic hnangv nor nyei. Liuz mbuo hnamv dongh Tin-Hungh hnamv nyei fai oc? Mbuo yiem nyei lungh ndiev caux zinh ndaangc naaic mv yienc ganh nyungc. Deix baav lungh ndiev yienc ganh nyungc nyei oc. Mv baac baamh mienh nyei juoqc setv naaic mv yienc. Baamh mienh nyei juoqc setv, zuiz nyei juoqc setv naaic mv yienc oc. Yiem zinh ndaangc caux ih zanc mv fih hnangv. Mienv longc seix baamh mienh naaic yiem zinh ndaangc caux ih zanc daaih mv ganh nyungc fih hnangv nyei. Doix-doix mienh nyei lungh ndiev naaic maaih gengh orqv nyei, waaic nyei, la'hopv nyei, hnangv ih jaax hnoi nor. Mv gunv gorngv mbuo mingh haaix ndau baac maaih waaic nyei sic. Waaic nyei ga'naaiv, la'hopv nyei ga'naaiv naaic yiem haaix ndau baac maaih nzengc, mbuo biaux mv ndutv mingh haaix ndau baac. Weic zuqc mienh orqv nyei mienh oc, maaih deix gorngv yiem mv norm dorngx biauv mv yaauc nor, yie biaux mingh ganh norm dorngx biauv gauh yaauc deix, weic zuqc mv norm dorngx laangz zong mienh waaic haic, mingh ganh norm dorngx. Mv gunv meih mingh taux ndau baac, meih biaux ganh norm saengv nyei baac, biaux ganh norm deic-bung nyei baac, maaih mienh waaic mienh yiem wuov deic-bung. Weic zuqc waaic nyei sic, orqv nyei sic naaic, baamh mienh nyei juoqc setv. Mv gunv maaih haaix nyungc lingc, maaih haaix nyungc leiz aac, mv haih hatc duqv mienh. Cuotv liuz Ziouv nyei waac Ging-Sou yienc mienh nyei hnyouv daaih bun mienh haih zuangv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Waaic nyei mienh caux mienv naaic, ninh mbuo zanc-zanc dorh ziex nyungc daaih yuoqc sienx Tin-Hungh nyei mienh, yuoqc mbuo, nduov mbuo nyei m'zing, nduov mbuo nyei hnyouv hanc, nduov mbuo mauv oc. Mbuo mingh nyungc zeiv oc, yiem mbuo deic-bung oc, mingh huox oc. Mingh huox naaic meih cuotv huox oc, meih maaiz ga'naaiv baac ninh mbuo dorh waaic jiex nyei ga'naaiv daaih an jienv meih nyei m'zing yiem ndau oc. Meih zoux m'jangc dorn nyei mienh, meih mv goux jienv meih m'zing oc, hnangv Yopv gorngv nor, hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, yie goux jienv nyei m'zing mv bun yie mangc waaic nyei fangx nor. Meih mingh ndau maaiz hnaangx fai maaiz lai, maaiz biouv fai, meih maaiz jienv cuotv nyei ziangh hoc check wuov ninh mbuo cashier nyei dorngx wuov, yiem naaic ninh mbuo an jienv sou, benx jiex nyei sou an jienv naaic bun meih mangc. M'sieqv dorn zungv lui-houx mv yaauc nyei dorngx fai gorngv mv yaauc dorngx, ninh mbuo an jienv meih m'zing bun meih cuotv nor, ndongc haaix meih zuqc buatc naaic aqv. Se gorngv meih ginv mangc nor, meih buatc aqv. Naaic hnangv nor. Yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor, maaih ziex nyungc waaic. Mv daan hnangv, yiem TV yaac maaih waaic. Yiem meih longc nyei jaa-sic social media haaix nyungc yaac maaih waaic nzengc aqv. Mbuo mv haih cuotv liuz mbuo yienc mbuo hnamv nyei sic. Wuov nyungc sienx Yesu nyei mienh oc, yiem naaiv nyungc lungh ndiev naaic, mbuo hnangv haaix nor haih mv bun waaic nyei orqv nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv? Mbuo hnamv taux naaic hnangv nor nyei. Se gorngv sienx Yesu mienh zanc-zanc zuqc naaiv baamh gen nyei ga'naaiv daaih yuoqc mbuo, baeng mbuo, yuoqc mbuo m'zing buatc nyei, yuoqc mbuo hnyouv hnamv nyei, yuoqc mbuo mv daaih gorngv haiz nyei oc. Hnangv nor nor mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo hnangv naaiv hingh jiex mv deix oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh zanc-zanc zuqc naaiv baamh gen nyei ga'naaiv oc, hnangv naaiv nor zanc-zanc baeng jienv mbuo, yuoqc jienv mbuo, nduov jienv mbuo oc, mbuo hnangv naaiv hingh jiex. Baulo gorngv kungx dorh Yesu daaih zanc jienv hnyouv, dorh Ging-Sou nyei waac daaih zanc jienv hnyouv bun mbuo haih hingh jiex. Sienx Yesu nyei mienh oc, maaih Singx Lingh nyei qaqv haih hingh jiex zuiz oc. Mv gunv gorngv maaih zuiz zanc-zanc daaih yuoqc mbuo. Sienx Yesu mienh naaic mv zuqc zoux zuiz. Sienx Yesu mienh haih hingh jiex zuiz weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong oc. Mv gunv gorngv mbuo ih zanc oc, maaih ih zanc naaic zuiz naaic zanc-zanc daaih yuoqc mbuo, mv baac mbuo haih hingh jiex zuiz nyei. Sienx Yesu mienh naaic mv horpc zuqc yaac mv haih baamz jienv zuiz mingh yiem ninh mbuo maengc. Zien sienx Yesu mienh naaic hnangv nor oc. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh, se gorngv mbuo mangc duqv mengh nor, mbuo doqc Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang mingh taux 3 zaang, mbuo buatc duqv mengh gormx fungc aqv. Zien sienx Yesu mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Weic naaiv zorqv mbuo duqv haiz taux oc, mbuo haiz Ging-Sou gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu mienh, mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc ziangh ei jienv Ging-Sou oc. Naaiv naaic Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv yaac mbuo mv zeiz gorngv yie gorngv liuz mv deix waac, mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac, yie sienx Yesu mi'aqv loh, liuz yie nyei maengc hnangv nor ziangh aqv baac. Naaic sienx Yesu mienh mv zeiz oc. Naaic Ging-Sou mv zeiz hnangv nor njaaux. Naaic zinh ndaangc mienh sienx ei leiz nyei jauv hnangv nor nyei. Mv baac ei Ging-Sou ninh mv haih. Zorqv mbuo ganh nzuonx mingh, mbuo ganh zaah Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang mingh taux 3 zaang, ninh gorngv jienv mengh gormx zuqc yie gorngv taux mbuo mv zuqc cai taux aqv. Jienv gorngv mbuo dorh haaix nyungc daaih zanc mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei hnyouv hnamv taux. Naaic gengh jienv gorngv Cong-Mengh Waac 4 zaang 23 gorngv, oix zuqc faix fim goux longx meih mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn naaic yiem hnyouv cuotv daaih. Ziangh maengc nyei gorn naaic yiem hnyouv cuotv daaih, meih mbuo hnamv nyei sic, mbuo dorh daaih zanc nyei sic naaic jienv gorx yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc haaix nyungc mbuo dorh daaih hnamv, aav dangh mbuo daaih zoux aqv. Mv maaih haaix dauh zoux waaic nyei sic naaic liemh zeih zoux oc, weic zuqc ninh mbuo hnamv liuz ninh mbuo daaih zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv Ging-Sou cong-mengh waac ninh gorngv oix zuqc faix fim goux longx mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv naaic gengh jienv gorx. Ging-Sou nyei waac gorngv hnyouv naaic mv zeiz mbokc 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 naaiv dongh naaiv dongh cau cui nziaamv nor. Hnyouv naaic dongh mbuo hnamv nyei sic, dongh ndo jiex nyei dorngx yiem mbuo nyei maengc naaic dongh mbuo ginv zuqc ginv dorngc, mbuo haiz hnyouv mun, hnyouv nzauh, mbuo hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc. Mv maaih mienh gorngv jiex mbuox mbuo mv baac mbuo hiuv duqv dorngc nyei. Naaic hnyouv dongh naaic oc, bun mbuo mangc taux. Liuz naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc ninh gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ninh gorngv Baulo heuc mbuo zuqc zanc jienv fai gorngv hnamv longx. Zanc joux waac naaic oix zuqc hnamv longx, oix zuqc zaah longx, oix zuqc corngh longx, oix zuqc funx longx, oix zuqc faix fim, oix zuqc hoqc linc. Mv gunv mbuo mienh waac haaix nyungc baac dongh mv joux waac ninh gorngv mv deix siec nyungc naaiv yie bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc hnamv taux haaix nyungc? Zien nyei. Haaix nyungc zien nyei oc? Zien nyei naaic, fangx oc, kungx Yesu se zien hnangv. Ninh se zien jauv zien leiz oc. Yo^han Sou 4 zaang 16 yiemc. Mbuo gorngv taux mv deix zungv juoqc setv naaic gorngv taux Yesu oc. Zien maaih eix leiz gorngv maiv maaih jaax. Zien se bungx duqv hnyouv. Zien se doix-diuc. Zien se maiv goiv yienc. Kungx Tin-Hungh ganh, kungx Yesu ganh zien oc. Kungx Tin-Hungh nyei waac zien hnangv. Kungx Yesu caux ninh nyei waac naaic yietc liuz zien oc. Singx Nzung Sou 19 zaang 9 yiemc, Singx Nzung Sou 119 zaang 151 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh biux mengh ninh ganh oc, biux mengh ninh nyei zien leiz yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou oc, dongh zien wuov. Mbuo hnamv nyei se zien fai mv zien naaic, mbuo hiuv duqv aqv, zorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh waac, haaix nyungc bieqc meih nyei hnyouv oc, bieqc meih hnamv nyei sic, o, naaic mv zien, yie mv haih hnamv nor hnamv taux naaic. O, naaic zien nyei, yie zuqc hnamv taux naaic. Doix-diuc Ging-Sou nor zien aqv oc, doix-dekc Ging-Sou nor mv zien aqv. Mv baac meih hiuv duqv zien, meih zuqc hiuv duqv Yesu Giduc. Ging-Sou gorngv haaix nyungc zien nyei oc, Yesu se zien nyei, Yesu nyei waac zien nyei, meih zuqc dorh naaic daaih zanc jienv hnyouv. Da'nyeic nyungc oc, haaix nyungc horpc zuqc taaih nyei fai gorngv zingx nyei. Horpc zuqc taaih fai zingx nyei, meih zuqc dorh daaih zanc jienv meih hnyouv oc. Kungx Ziouv Yesu horpc zuqc taaih fai zingx nyei, puix duqv mbuo zic duqv, puix duqv mbuo ceng oc. Mv joux waac Baulo longc camv nyei gorngv taux sienx Yesu nyei mienh oc, oix zuqc ziangh nyei maengc. Zingx joux waac nor, horpc zuqc taaih fai Janx nyei waac heuc noble nor, horpc zuqc taaih fai horpc zuqc zingx fai gorngv honest fai oc. Naaiv naaic, Tidatc Sou 2 zaang 7 mingh taux 8, 1 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 4 yiemc, 1 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 8 yiemc taux 11 yiemc. Mbuo hnamv taux oc, horpc zuqc taaih fai zingx nyei yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Naaiv zingx fai mv zingx aac? Tin-Hungh se zingx nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnamv taux deix sic nyei fai? Naaiv naaic zingx nyei fai? Mv maaih haaix dauh buatc yie zoux naaic zingx nyei fai? Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc mingh taux mv kang yiem mbuo nyei maengc oc. Mv zeiz gorngv mienh buatc mbuo nor mbuo zoux zingx hnangv, mv zeiz. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc zoux zingx nyei yiem Ziouv nza'hmien oc. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor nyei. Se gorngv meih nyei maengc haih faaux taux mv kang oc, meih haih benx domh mienh, mv zuqc mienh uix oc, mv zuqc zanc-zanc zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih yiem meih nyei maengc naaic hnangv nor. Da'faam nyungc mbuo zuqc hnamv taux oc, baengh fim nyei. Yesu se benx baengh fim nyei Ziouv. Baengh fim se zuqc nyei fai horpc nyei oc. Maaih baengh fim yiem Ging-Sou oc, se Ziouv horpc hnyouv oc. Mv daaih hnangv baamh mienh horpc nyei. Maaih baengh fim nyei jauv naaic horpc Tin-Hungh, horpc mienh nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mv joux waac naaic ninh gorn nyei eix leiz naaic gorngv Ziouv nyei cih cunx ndorqc, zuotc Ziouv nyei cih cunx ndorqc. Baengh fim naaic eix leiz hnangv nor nyei. Baengh fim naaic zuotc Ziouv nyei cih cunx ndorqc. Zorqv mbuo buatc taux mbuo hnamv nyei taux baengh fim nyei jauv oc. Mv daan hnangv mbuo zoux nyei sic naaic taux baengh fim nyei jauv nyei fai? Kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih hnangv nor. Baengh fim yiem mbuo nyei maengc nor, kungx Tin-Hungh hnangv. Mv baac mbuo zoux naaic cih cunx ndorqc naaic ei Tin-Hungh nyei fai? Mbuo mienh waac gorngv dauh mienh naaic baengh fim haaix nor, zien mbuo zungv eix leiz oc. Mbuo nyei cih cunx ndorqc ganh nyungc nyei. Baengh fim nyei eix leiz ganh nyungc nyei. Mv baac ei Ging-Sou nor, baengh fim nyei eix leiz naaic zuotc Yesu nyei cih cunx ndorqc. Se gorngv Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux nor naaic baengh fim nyei. Naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz nor mbuo buatc taux naaic mv baengh fim oc. Yiem naaiv baamh gen nor mbuo buatc maaih ziex nyungc mv baengh fim. Mv baac kungx nduqc dauh Tin-Hungh baengh fim. Mv gunv gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo duqv nyei mv baengh fim oc, maaih hnoi mbuo buangh Tin-Hungh naaic duqv baengh fim. Da'feix nyungc oc, cing-nzengc nyei, mbuo zuqc zanc jienv hnyouv naaic. Mv deix naaiv ninh gorngv taux yietc zungv gorngv taux Yesu oc, zuqc dorh cing-nzengc nyei daaih zanc jienv hnyouv, kungx Yesu ganh cing-nzengc. Maiv maaih zuiz. Mv baac sienx Yesu nyei mienh oc, duqv zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc. Mbuo zuiz-mienh duqv zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih naaic, mbuo weic Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc, weic mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Yesu nyei maengc naaic maiv maaih yietc nyungc oc. Mbuo buatc taux maiv maaih yietc nyungc dongh hnangv gorngv mienh fai mienv haih dorh daaih gorngv ninh zoux mv cing-nzengc nyei, mv maaih. Naaiv naaic hnangv nor nyei mbuo buatc taux hnamv cing-nzengc naaic, mbuo buatc taux hnamv cing-nzengc naaic doix-diuc taux Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic, maaih haaix nyungc dongh mbuo hnamv nyei fai gorngv zoux nyei mv cing-nzengc? Mv cing-nzengc naaic, zorqv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo buatc yietc zaanv wuom oc, maaih norm la'fapv yiem jienv gu'nyuoz zaanv wuom oc, zaanv wuom mv cing-nzengc mi'aqv, mv cing mi'aqv. Hnangv nor mbuo nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, maaih haaix nyungc dongh zuiz, dongh Tin-Hungh gorngv zuiz guoqv zuqc mbuo fai yiem zuqc mbuo nyei maengc benx mv cing-nzengc nyei? Naaiv zoux nyei mv cing-nzengc fai gorngv nyei mv cing-nzengc fai, mbuo zuqc simv nqoi zuiz oc, simv nqoi mbuo hnamv nyei jauv, simv nqoi baamh gen dongh haih yuoqc mbuo nyei jauv, mv dungx bun zuiz daaih guoqv zuqc mbuo. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'hmz zaang 22 yiemc, Yaagorpc Sou da'yietv zaang 27 yiemc. Naaiv naaic hnangv nor fangx naaic bun mbuo hnangv nor zoux cing-nzengc nyei jauv naaic hnangv nor oc. Baamh mienh yiem naaiv baamh gen mbuo mv gaengh daic naaic, mbuo mv haih maaih hnoi dunh yunh. Mv baac mbuo haih zoux cing-nzengc nyei, mbuo haih simv nqoi mv bun zuiz guoqv zuqc mbuo. Yiem orqv nyei lungh ndiev, yiem waaic nyei lungh ndiev naaic, cuotv liuz mbuo hnangv nor hnamv oc, zien nyei sic, horpc zuqc taaih nyei sic, baengh fim nyei sic, cing-nzengc nyei sic oc, mbuo mv haih zoux. Weic zuqc se gorngv mbuo hnamv waaic nyei sic naaic, mbuo mv haih zoux cing-nzengc. Naaiv naaic hnangv nor yaac Ging-Sou njaaux taux naaic, mbuo mv haih hnamv waaic nyei liuz zoux cing-nzengc, hnamv orqv nyei liuz zoux longx nyei sic naaic mv haih. Mv haih gorngv hnamv waaic nyei sic zoux zuqc nyei jauv naaic mv haih nyei. Naaiv naaic hnangv nor Ging-Sou njaaux bun mbuo naaic mengh nyei hnangv nor. Borqv jienv mingh oc, mbuo zuqc hnamv, horpc zuqc hnamv nyei. Kungx Yesu dongh mbuo horpc zuqc hnamv nyei, nzueic nyei. Mv joux waac horpc zuqc hnamv naaic maaih leiz gorngv nzueic nyei, janx nyei waac gorngv nzueic nyei. Mv joux waac naaic kungx longc yiem mv yiemc Ging-Sou hnangv, nzueic dongh zuqc, mbuo nzueic nyei mbuo zuqc hnamv nyei. Zien-zien nzueic nyei ga'naaiv naaic mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih ziex nyungc nyei mbuo horpc zuqc hnamv nyei oc. Tin-Hungh zeix baamh gen daaih maaih ziex nyungc nzueic nyei. Mv baac mv maaih haaix nyungc dongh mbuo horpc zuqc hnamv hnangv mbuo horpc zuqc hnamv Tin-Hungh nor. Mv baac maiv maaih haaix nyungc oc, beiv taux dongh nyungc-nyungc dongh Ziouv zoux nyei naaic nzueic oc, mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Naaiv janx nyei waac naaic lovely oc. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic nzueic naaic hnangv nor nyei. Yiem naaiv baamh gen mv gunv mbuo buatc haaix nyungc baac, mbuo baamh mienh mv buatc jiex mbuo gorngv nzueic nor, mv baac mv maaih yietc nyungc ndongc duqv mbuo taux tin-dorngh buatc tin-dorngh, buatc Yesu yiem wuov tin-dorngh, mbuo gorngv taux nzueic nyei jauv. Weic zuqc yiem Laauc Yaangh Sou mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou naaic, mbuo hnamv taux nzueic jauv lorqc, mbuo hnamv zaaic oc. Tin-dorngh naaic ninh mbuo gorngv taux ndongc haaix nzueic naaic mbuo hnamv zaaic. Zuiz-mienh horpc zuqc hnamv nyei mbuo mv hnamv, mv horpc zuqc hnamv nyei mbuo hnamv aqv. Naaiv hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo zuqc hnamv oc. Haaix nyungc mbuo horpc zuqc hnamv nyei, naaiv mv zeiz gorngv hnamv taux hnangv, haaix nyungc mbuo horpc zuqc hnamv nyei mbuo mv hnamv, mv horpc zuqc hnamv nyei mbuo hnamv. Mbuo gengh qiemx zuqc Singx Lingh oc, longc Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, bun mbuo haih hnamv duqv zuqc. Mbuo buatc taux borqv jienv mingh ninh gorngv mengh dauh longx nyei sic. Haaix nyungc mengh dauh longx nyei mbuo zuqc dorh daaih zanx jienv hnyouv. Naaiv mbuo mengh dauh longx naaic kungx Yesu oc, ganh hnangv nduqc dauh hnangv, puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Mbuo mienh waac gorngv mengh dauh longx. Janx nyei waac gorngv oc, dongh mienh zoux nyei, dongh pou-tong nyei mienh maiv maaih daamv zoux nyei mengh dauh longx naaic hnangv nor. Naaiv mv zeiz gorngv dauh mienh naaic guai maaih mengh dauh longx naaic, mv zeiz dongh naaic, eix leiz mv zeiz dongh naaic oc. Naaiv naaic haaix nyungc dongh mienh mv zoux nyei, mv baac mv dauh mienh maaih daamv zoux nyei. Yesu mbuo buatc ninh zoux nyei oc, yiem wuov ginv lungh ndiev ninh zoux nyei. Mienh mbuoqc horngh peix fuc ninh maaih daamv hnangv nor zoux, weic zuqc ninh se Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux maaih daamv zoux nyei, mv dungx hnamv taux gorngv zoux longc mengh dauh, mv baac hnamv taux gorngv zoux dongh mv baaic Tin-Hungh nyei mengh dauh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv liuz mengh dauh longx nyei jauv naaic hnangv nor. Yie hnangv nor ziangh weic zuqc yie gorngv yie sienx Yesu mienh, mv zeiz zoux weic yie nyei mengh, mv baac weic Tin-Hungh nyei mengh. Hnangv nor zoux nor mienh daanh Tin-Hungh nyei mengh nyei fai? Yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo deic-bung naaic mienh zoqc gorx, yiem mbuo deic-bung naaic mienh zoqc gorx. Haaix nyungc mbuo zoux baac mienh hiuv duqv nyei. Hnangv nor meih ziangh mienh mv oix meih yaac maaih nyei. Yesu dunh yunh mienh zungv nzorng, mienh zungv zorqv ninh ding daic. Mbuo zuiz-mienh, mienh nzorng, mienh nzorng, mienv nzorng nyei oc. Mv baac mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc daaih, mv maaih haaix nyungc dongh mienh haih daanh dongh zeiz nyei wuov nyungc. Mienh maaih ziex nyungc gorngv jaav nyei sic, gorngv ziex nyungc hoic meih. Maaih nyei mienh haih gorngv nyei, mv baac ninh mbuo zuqc bun ninh mbuo gorngv nyei naaic mv zeiz. Mbuo zuqc ziangh daaih dongh maaih naaiv nyungc oc, bun Tin-Hungh nyei mengh mv ndortv oc. Baulo mbuox E^fe^so jiu-baang nyei, E^fe^so Sou da'hmz zaang da'feix gorngv, meih mbuo yaac oix zuqc, ninh gorngv, meih mbuo horpc zuqc maiv dungx kuanv tien gorngv waac-zanc fai waac-cou fai haaix nyungc pa'li pa'laaix nyei waac. Horpc zuqc gorngv waac laengz zingh Tin-Hungh gauh longx. Naaiv bun mbuo buatc cing oc, mengh dauh longx nyei sic. Sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv kuanv tien nyei jauv, gorngv waac-zanc, gorngv waac-cou, gorngv pa'li pa'laaix. Naaiv naaic mv yiemc Ging-Sou nor bun mbuo mangc taux contrast oc, bun mbuo mangc taux i nyungc oc. Gorngv taux gorngv mbuo zuqc hnamv taux mengh dauh longx nyei sic. Mbuo zueiz jienv ndau nziaauc caux laangz zong mienh, mbuo zueiz jienv caux mbuo muoz-doic nziaauc oc. Haiz mienh gorngv naaiv gorngv wuov oc. Nor mbuo hnangv nor gorngv oc, mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei en, gorngv taux Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv nor nor mbuo hiuv duqv gorngv, o, dauh naaic sienx Tin-Hungh mienh ninh mv goiv hnangv nor oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc cing nyei yiem mv yiemc Ging-Sou naaic, sienx Tin-Hungh mienh caux mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zoux sic, ninh mbuo hnamv zanc nyei jauv oc. Liuz nqa'haav laai oc, ninh gorngv maaih deix longx nyei, naaiv deix longx nyei horpc zuqc ceng nyei. Naaiv nzutv zunv gorngv oc, haaix nyungc longx nyei, haaix nyungc horpc zuqc ceng nyei. Maaih haaix nyungc dongh Yesu longx nyei, maaih haaix nyungc dongh horpc zuqc ceng nyei, se dongh Yesu oc. Mbuo zuqc zanc jienv hnyouv. Mbuo haih dorh ziex nyungc daaih zanc mbuo nyei hnyouv, haih dorh daaih hnamv taux, dorh daaih jangx taux. Maaih mienh dorh waaic nyei jauv oc, jaav nyei jauv, mv puix duqv taaih nyei jauv, mv baengh fim nyei jauv, mv cing-nzengc nyei jauv, mv horpc zuqc hnamv nyei jauv, dorh mengh dauh waaic nyei sic daaih zanc ninh mbuo nyei hnyouv, dorh naaiv nyungc waaic nyei orqv nyei daaih zanc-zanc zanc jienv ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo maengc. Maaih mienh haih hnangv nor zoux. Mv baac Baulo ninh gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, yiem norm saengv nyei mienh, daaih bun taux mbuo hnangv oc, sienx Yesu mienh yiem naaiv lungh ndiev orqv nyei lungh ndiev naaic, mbuo hnangv nor zoux oc. Baulo heuc gorngv haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic nyei, horpc zuqc ceng nyei, oix zuqc zanc jienv hnyouv. Mbuo mienh waac gorngv zanc oc, zanc-zanc dorh mv deix daaih hnamv taux mv deix sic. Mv deix naaiv yietc zungv nuqv taux Yesu nyei fangx, Yesu nyei fangx zeiv, Yesu nyei juoqc setv oc. Yietc zungv naaic mbuo buatc nduqc dauh Yesu benx zien nyei, nduqc dauh Yesu puix duqv mbuo taaih, nduqc dauh Yesu baengh fim nyei, nduqc dauh Yesu cing-nzengc nyei, nduqc dauh Yesu mbuo horpc zuqc hnamv nyei, nduqc dauh Yesu mengh dauh longx nyei. Yietc zungv longx nyei sic naaic yiem Tin-Hungh daaih. Yietc zungv horpc zuqc ceng naaic yiem Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc ceng Tin-Hungh. Mbuo haih kungx hnamv waaic nyei sic hnangv, mv baac yiem mbuo nyei maengc nor mbuo haih ginv nyei oc, mbuo haih ginv oc. Yiem mbuo maengc haih ginv dorh ei jienv sienx Yesu mienh, weic zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv hnamv hnangv nor hnamv. Mbuo haih hnamv dongh deix naaiv zungv mbuo mangc nor, zorqv naaiv bun nqoi zoux i bung buoz nor, mbuo haih hnamv hnangv jiex gorngv nor, hnamv waaic nyei sic. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo zuqc hnamv zien nyei sic. Pou-tong nyei hnamv naaic, mbuo hnamv taux waaic nyei sic, mbuo buatc taux mbuo oix ziangh taux waaic nyei maengc. Hnamv longx nyei, ziangh longx nyei maengc naaic, zoqc nyei, benx aqc duqv ginv nyei. Hnamv dorngc maiv haih ziangh duqv dorngc aqv. Naaiv naaic jienv gorngv mbuo hnamv dorngc nyei mienh naaic maiv haih ziangh duqv zuqc. Hnamv dorngc nyei mienh naaic maiv haih ziangh duqv zuqc oc. Se gorngv naaiv naaic jienv gorngv mbuo hnamv zuqc nyei cingx daaih haih ziangh duqv zuqc yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo hnamv nyei jauv naaic gengh jienv gorx mbuo oc. Mbuo naaiv mbuo mangc taux nor, mv maaih haaix dauh mienh dongh mbuo hiuv nyei mienh oc, ninh mbuo dorh duqv waaic nyei sic daaih hnamv oc, dorh ziex nyungc waaic sic oc, ninh mbuo dorh duqv mv cing-nzengc nyei jauv, mv puix duqv taaih nyei jauv, mv baengh fim nyei jauv, jaav nyei jauv oc, duqv ziex nyungc daaih hnamv jienv oc, zanc hnamv jienv oc, ninh mbuo haih ziangh duqv horpc nyei maengc mv haih. Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh gorngv mienh hnamv dorngc nyei jauv daaih maaih ziex nyungc nqorngv-famv nyei baengc. Ninh mbuo butv ziex nyungc ih zanc mbuo mangc oc, oix zoux gong, oix lorz duqv gong longx mingh lorz dorh mienh mv nzang nyei mienh dorngx oc. Weic zuqc nyungc gong naaiv zanc-zanc maaih mienh. Weic zuqc nyungc oc, naaiv naaic mbuo mangc taux hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo hnamv dorngc camv gorn maaih deix naaic, ninh mbuo hnamv hnamv hnamv, ninh mbuo hnamv dorngc liuz ninh daaih nzauh daaih hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo gengh hnamv zien nyei sic, mbuo hnamv horpc zuqc taaih nyei sic, baengh fim nyei sic, cing-nzengc nyei sic, mbuo mv haih hnamv cing-nzengc nyei sic liuz mingh zoux zuiz. Mbuo mv haih hnamv baengh fim nyei jauv mingh pienx mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mv haih hnamv horpc nyei jauv liuz mingh zoux dorngc. Mv haih hnangv nor. Liuz da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, Ging-Sou ninh gorngv oc, se gorngv mbuo hnangv nor hnamv duqv zuqc nyei mienh nor, oix zuqc zanc jienv hnyouv. Mbuo dorh naaiv deix zuqc nyei jauv daaih dorh Yesu daaih zanc jienv, dorh Ging-Sou daaih zanc jienv mbuo hnyouv nor, mbuo zuqc ei jienv zoux. Hnamv duqv zuqc naaic mv gaengh tengx duqv meih oc. Hnamv duqv zuqc naaic benx jiez gorn yiem meih nyei maengc hnangv. Ei jienv zoux naaic tengx duqv meih oc. Da'hnangv mbuo butv baengc nor, mingh ndie-sai, ndie-sai zaah duqv cuotv baengc naaic mv gaengh zorc meih. Zorc meih naaic bun ndie daaih zorc meih fai tengx meih paaix meih fai oc, naaic se daaih benx zorc meih. Naaiv hnangv nor, zuiz-mienh haih hnamv hnangv Baulo heuc mbuo hnamv oc, dorh ziex nyungc daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv weic Singx Lingh zoux nyei gong oc. Mbuo oix zuqc naaic gaax mbuo ganh oc, yie longc ziangh hoc hnamv taux haaix nyungc? Naaiv naaic hnangv nor nyei, meih longc ziangh hoc hnamv taux haaix nyungc yiem meih maengc naaic? Lungh muonz zanc meih bueix mv njormh meih hnamv taux haaix nyungc? Lungh hnoi zanc meih niouv jienv cie meih hnamv taux haaix nyungc? Meih zoux gong coc meih hnamv taux haaix nyungc? Meih buatc zuqc mienh meih hnamv taux haaix nyungc oc? Dorh haaix nyungc daaih zanc meih nyei hnyouv? Meih dorh haaix nyungc daaih zanc meih hnyouv? Maaih deix mienh daaih hnoi-hnoi hnamv taux nzauh nyei sic, muonz daaih benx nzauh nyei mienh orqc, weic zuqc meih zanc-zanc dorh nzauh nyei sic daaih zanc meih hnyouv. Meih zanc-zanc zanc jienv orqv nyei sic orqc, zaih dangh nziouv zanc meih daaih zoux orqv nyei sic, weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix nyungc meih hnamv nyei, meih zoux aqv. Meih hnamv nyei, meih dongh wuov nyungc mienh aqv. Naaic zaih dangh nziouv zanc naaic hnangv nor, mbuo longc haaix nyungc orqc, mbuo zanc-zanc zanc haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, dorh haaix nyungc daaih zanc jienv mbuo hnyouv, mbuo longc ziangh hoc hnamv taux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv daan gorngv longc ziangh hoc hnamv taux haaix nyungc, mbuo naaic taux mbuo ganh orqc, mbuo nyei hnyouv zanc-zanc hnamv taux ziex nyungc nyei. Yie hiuv duqv naaic orqc, nyei hnyouv mv baac hnangv nor, yie nzunc baav yie hnamv taux ziex nyungc ziex nyungc, zoux gorngv faanh fei lunc nyei. Sienx Yesu nyei mienh orqc, oix zuqc dorh Ziouv nyei waac taux Ziouv orqc daaih zanc jienv mbuo hnyouv. Mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Mbuo, hnangv yie gorngv orqc, mbuo daaih buoqc zaangc, mv zeiz zoux leiz orqc. Mbuo nyei m'zing naaic mbuo daaih mangc haaix nyungc orqc. Maaih deix mienh gorngv, yie daaih taux naaiv buatc mienh camv nor, yie gauh jorm hnyouv buoqc zaangc. Maaih mienh zoqc nor, yie haiz namx hnyouv haic, mienh mv daaih yie haiz namx hnyouv. Yie daaih taux naaiv yie mangc gaax mienh camv, mienh baaux nzung yie baaux, mienh mv baaux nor yie mv baaux. M'deix mv zeiz nyungc dauh Ging-Sou njaaux nyei sienx Tin-Hungh mienh. Ging-Sou njaaux sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv gunv mv maaih mienh zoux orqc, mbuo baaux diuh nzung niaa, mv huin nqaang nzuonx orqc, yie zunv dingc hnyouv niaa, maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Bide gorngv wuov, mv maaih haaix dauh gan meih mingh, yie yaac gan meih mingh. Mv baac ninh mv nyiemc Yesu buo nzunc wuov. Yesu gorngv mbuox ninh, mbuo gengh zuqc dingc hnyouv nyei orqc. Daaih naaiv buoqc zaangc ziangh hoc naaic, mbuo ginv orqc, mbuo muangx haaix nyungc, mbuo nyei zanc haaix nyungc. Meih zueiz jienv naaiv meih hnamv gaax, o, a'hnoi yie zoux haaix nyungc nduqc wuov kouv, ih hnoi zoux jienv naaiv kouv, meih hnyouv hnangv nor fai? Fai gorngv a'hmuangx yie zoux nduqc wuov kouv, ih hnoi gengh sai kouv gorx, zueiz jienv haiz mv haih daaih, mv haiz mv nzang aqv, yie naaiv. Meih hnangv hnamv fai? Fai gorngv aav dangh yie nzuonx mingh yie zoux diuh nyungc haaix nyungc haaix nyungc fai? Fai meih hnyouv hnangv nor zanc fai? Meih gorngv, o, yie daaih taux naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo hoqc nzung yie zuqc hoqc dongh diuh nzung haih mingh. Ninh mbuo buatc nzengc yaauv douz yie zuqc mangc gaax deix douz naaic gengh doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Yie zuqc muangx jienv liuz fiev jienv nzuonx mingh yie zuqc zaah gaax deix Ging-Sou gengh zien nyei. Hnangv mv norm jiu-baang, Mbe^li^o jiu-baang lorqc, jorm hnyouv muangx douz liuz mangc gaax gengh zien nyei, zien nyei yie zuqc ei jienv. Mbuo daaih buoqc zaangc mv zoux za'leiz naaic, mbuo nyei m'zing naaic mbuo zuqc mangc dingc Yesu, mv zeiz mangc mienh, mv zeiz muangx mienh. Mv maaih haaix dauh baaux nzung baac yie ganh baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv zuqc hnangv nor. Mbuo mv zuqc zueiz jienv gorngv, o, ga'hlen nyei mienh mangc gaax ninh mbuo hnangv nor. Mv maaih haaix dauh fongc horc Tin-Hungh baac yie ganh fongc horc Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh muangx baac yie ganh muangx Tin-Hungh. Hnangv haaix dauh mienh hnangv nor gorngv jiez gorn mbuo jangx duqv nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh dorh yietc fingx mienh cuotv daaih orqc, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo longx gorqv, mv baac fingx mienh jiez gorn mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv Tin-Hungh nor dorh mbuo Iu-Mienh orqc, yiem ganh norm deic-bung, kouv jiex nyei deic-bung, daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo duqv njien-youh orn-lorqc nyei. Mv baac liemh njien-youh orn-lorqc daaih bun mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz wuov zuqc hnoi Yo^su^waa ninh hnangv nor gorngv mbuox mv fingx mienh, ninh gorngv, meih mbuo nzuonx mingh zaangc mbuo ong-taaix ngaeqv hnangv zinh ndaangc nor zaangc zienh, mbuo gunv haih zoux nyei. Mv baac yie caux nyei hmuangv doic yie mbuo zaangc Ziouv. Yo^su^waa Sou 24 zaang. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc hnangv nor ginv nyei. Daaih naaiv buoqc zaangc naaiv, mienh ih hnoi ninh mbuo maaih ziex nyungc zoux nyei. Mv baac yie sienx Yesu nyei mienh yie mingh buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaic benx nyungc mbiuv gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Ih hnoi naaiv maaih ziex nyungc mbuo haih zoux nyei, mv baac yie buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv benx nyungc ginv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc. Naaiv ganh nyungc nyei mbuo hnamv zuqc aqv. Hnamv dorngc naaiv, o, yie mingh zoux leiz hnangv, lauh lauh mingh nzunc naaic duqv nyei lorqc, i buo hlaax nyieqc mingh nzunc duqv nyei. Haiz gorngv norm jiu-baang naaic buo hlaax nyieqc mingh taux, mv baac corc ninh mbuo corc mv zorqv guangc orqc. Buo hlaax nyieqc mv mingh nor se daaih hnangv. Hnangv nor yie mbuo buo hlaax nyieqc se mingh nzunc. Mbuo daaih zoux leiz hnangv, mbuo mv zeiz daaih benx buoqc zaangc Tin-Hungh nyei. Baulo ninh gorngv, yie njaaux meih mbuo hoqc liuz, yaac meih mbuo hiuv duqv zipv liuz, dongh meih mbuo haiz yie gorngv nyei waac, buatc yie zoux nyei nyungc, meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaic ceix baengh orn nyei Tin-Hungh ziouc caux meih mbuo yiem aqv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv, yie haih zorqv mv yiemc Ging-Sou daaih njaaux yietc hnoi nyei daaih dongh mv yiemc Ging-Sou orqc. Yie caeqv i joux waac bun mbuo. Da'yietv jiex gorngv lorqc, yie njaaux. Baulo ninh gorngv, yie njaaux meih mbuo orqc. Maaih leiz gorngv oix zuqc maaih mienh njaaux zien leiz, ninh mbuo se hiuv duqv zien leiz. Yie njaaux mbuo, njaaux nyei mienh, mbuo zuqc hoqc. Njaaux meih mbuo, mbuo hoqc liuz, mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac orqc. Njaaux mbuo haiz liuz, hoqc nyei mienh mv gaux, hoqc liuz nyei mienh mbuo zuqc zipv orqc, yaac bun mbuo zipv nyei orqc. Mbuo duqv maaih mienh njaaux mbuo, mbuo duqv hoqc liuz bun mbuo, mbuo duqv zipv daaih, zipv daaih mv gaux orqc. Meih mbuo dongh mbuo haiz nyei orqc, zipv daaih maaih mienh camv nyei, mienh njaaux mbuo haiz nyei, haiz nyei orqc. Mv baac mbuo zipv daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo nzuonx mingh mbuo ganh corngh liuz, mbuo haiz ganh nyungc nyei orqc. Mv nyungc haiz naaiv mv zeiz gorngv yie gorngv waac mbuo haiz. Maaih mienh zueiz jienv naaiv yie gorngv waac mbuo haiz nyei orqc, mv baac mbuo mv haiz Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv haiz Tin-Hungh nyei waac orqc, weic zuqc haaix nyungc? Mbuo mv haiz Tin-Hungh waac weic zuqc mbuo mv haiz hnangv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo orqc. Yie gorngv mbuox maaih dauh doic, yie gorngv, zien douc waac mienh caux zunh jaav leiz mienh naaiv hnangv nor. Zunh jaav leiz mienh gorngv dongh mienh oix muangx nyei. Zien douc waac mienh naaic douc dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei. Liuz bun mbuo, mbuo mangc hiuv jaav nyei naaic hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih mienh ninh mbuo m'normh yiem jienv nyei oc, mv baac ninh mbuo mv haiz Ziouv gorngv nyei waac. Liuz ninh mbuo mv buatc dongh ninh mbuo zoux mienh zoux nyei nyungc. Liuz nor ninh mbuo mv ei jienv zoux yiem ninh mbuo maengc. Naaiv naaic yietc kang mingh gaax, mienh njaaux mbuo hoqc liuz, mbuo zipv daaih, mbuo haiz nyei oc, mbuo buatc mienh zoux nyei, mbuo zuotc jienv ninh mbuo nyungc, mbuo ei jienv zoux. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nyei mienh oc, mbuo duqv Tin-Hungh ceix baengh orn nyei Tin-Hungh caux meih mbuo yiem. Tin-Hungh caux mbuo yiem, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei oc, sienx Yesu mienh. Naaiv naaic maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Sienx Yesu mienh ei jienv Tin-Hungh waac zoux, weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc daux gaux gorngv tov Tin-Hungh caux mbuo yiem oc. Weic zuqc Singx Lingh caux mbuo yietc liuz yiem. Yesu gorngv, Yie yietc liuz caux meih yiem taux maanc gouv maanc doic. Se gorngv mbuo gengh sienx Yesu mienh naaic maaih Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Mbuo mv zuqc gorngv, Tov Ziouv caux yie yiem oc, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Yesu ninh laengz jienv gorngv, Yietc liuz yietc seix taux maanc gouv maanc doic yie caux meih yiem. So hnangv nor bun cing gorngv, se gorngv mbuo bun Tin-Hungh mv caux mbuo yiem oc, fai gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, bun cing mbuo mv sienx oc. Naaiv hnangv nor da'hnangv nyanc singx hnaangx nor nyei. Mbuo nyanc singx hnaangx oc, bun cing gorngv mbuo sienx Yesu weic zuqc mbuo sienx kuv fienx, mbuo sienx gorngv Yesu zoux nyei gong. Hnangv zinh ndaangc ninh mbuo siex maengc zipv oc, ninh mbuo sienx gorngv nziaamv naetv jienv njongc nor ninh mbuo mv zuqc daic. Ih zanc mbuo nyanc singx hnaangx mbuo gorngv Yesu daic liuz yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih yie sienx Yesu mv zuqc mietc baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyanc singx hnaangx bun cing gorngv mbuo sienx Yesu benx kuv fienx bun fangx mbuo mangc taux naaic. Hnangv nor sienx Yesu mienh oix zuqc nyanc singx hnaangx oc. I nyungc naaic mbuo zoux naaic ziangx wuom leiz nyanc singx hnaangx. Mbuo mv nyanc bun cing gorngv mbuo mv sienx naaic. Naaiv naaic hnangv nor nyei ndongc naaiv jienv bun taux mbuo. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux ziangh duqv doix-diuc Ging-Sou oc, weic mbuo hnamv doix-diuc Ging-Sou. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo mv haih ziangh doix-diuc Ging-Sou, mbuo mv hnamv doix-diuc Ging-Sou naaic. Mbuo zuqc ziangh doix-diuc Ging-Sou weic mbuo hnamv doix-diuc Ging-Sou. Bieqc hnyouv dorngc, maiv haih bieqc hnyouv Ging-Sou oc. Corc mbuo bieqc hnyouv dorngc oc, mbuo mv haih bieqc hnyouv Ging-Sou, maiv haih dorh Ziouv nyei waac daaih zanx mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc taux se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv haih dorh daaih zanx jienv, mbuo mv haih bieqc hnyouv oc. Hnamv cing-nzengc nyei mienh naaic mv haih ziangh cing-nzengc nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, corc mbuo yiem ndau kungx hnamv waaic nyei sic, mbuo kungx mangc waaic nyei sic, kungx hanc waaic nyei sic, mbuo mv haih ziangh cing-nzengc nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv oc, aav dangh mbuo zoux cuotv daaih aqv. Naaiv naaic hnangv nor yiem mbuo nyei maengc nor, hnamv cing-nzengc naaic mv haih ziangh cing-nzengc nyei maengc. Nyungc zeiv nor, zinh ndaangc yie mbuo faix nyei coc yie mbuo laangz naaic maaih wuom-kuotv nyei. Mv baac nyungc wuom-kuotv aah, yiem haav go nyei, liuz mbuo dorh wuom-ginv daaih borqv jienv taux mbuo biauv daaih hnangv nor nyei. Yietc hnyangx oc, yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc yietc hnyangx mingh fioux nzunc wuom-kuotv hnangv. Yie hnamv zaic zaic, yie hnamv daaih gorngv horpc zuqc nor, haah haah nyiec mingh fioux wuom-kuotv. Mv baac yietc hnyangx mingh fioux nzunc wuom, o, ziangh laangz mienh oix longc wuom nzengc mingh fioux norm wuom-kuotv nor, yie mbuo yietc zungv mingh, ninh mbuo pitv mv deix, hnyapv mv deix, zoux ziex nyungc norm wuom-kuotv. Mv baac norm wuom-kuotv la'hopv gorx, haaix zanc duqv wuom daaih taux yie mbuo laangz naaic la'hopv gorx. Naaic meih mv, ih zanc nor mbuo mv haih hopv lorqc. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv longx nyei sic, waaic nyei sic mbuo hopv hnangv. Lauh lauh maaih ndutc ga'naaiv mbapc daaih nzaaux sin, nzaaux mv duqv, meih nzaaux jienv sin, aav dangh wuom-ginv daaih maaih ga'naaiv ndortv zuqc meih nqorngv aqv. Weic zuqc wuov wuom-kuotv wuov la'hopv. Se gorngv wuom-kuotv la'hopv naaic, wuom daaih taux naaic mv haih orqc. Wuom cuotv taux mbuo naaic mv haih. Weic naaiv yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaic, wuom-kuotv la'hopv nyei mv baac daaih taux mbuo biauv nzengc nyei, weic zuqc yiem wuov ndaamv-jauv ndaamv-jung ninh mbuo dorh ga'naaiv zaeqv jienv, dangv jienv, dorh ndie dox jienv. Mbuo haaix dauh hopv wuom mbuo hiuv duqv orqc, hopv haiz maaih ndie nyei wuov. Naaiv naaic hnangv nor, yiem mbuo biauv nyei wuom naaic hnangv nor. Naaiv naaic wuom-kuotv la'hopv naaic mv haih zaangh wuom daaih nzengc. Gorngv taux naaiv mbuo gorngv yie mv maaih wuom-kuotv jiex nyei mienh. Hnangv nor wuov jiex sunx wuov zanc mbuo yiem sunx nyei orqc, mbuo norm domh hieqv orqc, zaangh wuom wuov orqc, mienh jienh nyei mienh nor, lauh lauh bieqc gu'nyuoz mingh juotv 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 nzengc mingh, liemh ga'ndiev juotv nzengc nzaaux nzengc mingh. Lueic deix nor, wuom daaih zaangh jienv gu'nguaaic, zaangh jienv gu'nguaaic orqc, ga'ndiev jiex dingc dingc dongh daaih buangv nzengc orqc, longc gu'nguaaic naaiv nzengc nyei taux ga'ndiev la'hopv gorx, hopv nor maaih buatc maaih gaeng tiux mingh tiux daaih nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei fangx naaic bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo hnamv nyei jauv mv cing-nzengc naaic, mbuo mv haih ziangh cing-nzengc nyei maengc. Mbuo hnamv dorngc naaic, mbuo mv haih zoux zuqc nyei jauv. Weic naaiv wuom-kuotv fai wuom-gorn la'hopv naaic, mv haih gorngv maaih wuom nzengc nyei. Naaiv naaic mbuo buatc taux, se gorngv mbuo dorh waaic nyei sic daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc zanc jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo zanc-zanc hnamv taux waaic nyei sic bun mienh nor, mbuo mv haih oix zoux longx nyei sic bun mienh. Nyungc mienh hnangv nor, mbuo zanc-zanc hnamv taux waaic nyei sic, hnamv taux waaic nyei orqv nyei jauv nor, mbuo mv haih zoux longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo hnangv nor, mbuo zuqc zanc-zanc dorh longx nyei sic daaih tiuv orqc hnangv nor. Oix zuqc Tin-Hungh ceix, oix duqv Tin-Hungh ceix baengh orn, oix duqv duqv baengh orn nyei yiem mbuo nyei maengc nor. Mv nyungc naaiv mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, oix zuqc zanc nor. Baulo ninh fiev ninh gorngv, dongh mbuo, yie njaaux nyei, mbuo hoqc liuz, mbuo zipv nyei, mbuo haiz nyei, mbuo buatc nyei, ei jienv zoux. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, duqv ceix baengh orn daaih, Tin-Hungh caux mbuo yiem aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, naaiv naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei. Haaix dauh fu mv oix maaih baengh orn? Haaix dauh maaih baengh orn nyei oc? Yiem mbuo nyei maengc yie gorngv mbuox mbuo, ziex nzunc mbuo hnamv duqv zuqc nyei. Mbuo ei jienv Tin-Hungh hnamv oc, sic mv yienc. Mbuo hnamv duqv zuqc nyei sic mv yienc mv baac mbuo maaih baengh orn nyei. Nyungc zeiv oc, hnangv meih maaih domh baengc yiem meih sin. Deix baav meih baengc mv yienc yiem meih sin oc, mv baac meih hnamv duqv zuqc daaih meih gorngv, O, yiem naaiv baamh gen se mv zeiz yietc liuz nyei dorngx. Yiem caamx baav hnangv, yietc liuz nyei biauv yiem wuov tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen haaix dauh buangh zuqc kouv naanc nyei, yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh liuz mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem tin-dorngh. Hnangv naaiv nor yie yiem naaiv mbenc nyei maengc daaih gan longx Tin-Hungh, mv gunv yie buangh zuqc haaix nyungc sic. Se gorngv meih haih hnamv duqv zuqc hnangv nor nor, meih nyei baengc daaih hnangv mv yienc oc. Mv baac meih maaih baengh orn yiem meih nyei sic weic zuqc meih maaih Yesu zoux Ziouv gunv meih nyei maengc. Mbuo hnamv nyei oc, mbuo zoux nyei, mbuo zoux nyei guenx daaih nor, naaiv mbuo muangx longx Janx nyei waac bun mbuo mangc taux ninh gorngv mbuo hnamv nyei mbuo zoux. Haaix nyungc mbuo hnamv nyei, mbuo zanc nyei jeiv yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zoux oc. Liuz mbuo zoux nyei guenx liuz benx mbuo nyei juoqc setv mi'aqv. Se gorngv mbuo hnamv liuz mbuo zoux oc, mbuo zoux guenx mingh nor benx mbuo nyei juoqc setv. Mbuo nyei juoqc setv nyei fiem-fingx liuz benx mbuo haaix nyungc mienh. Meih dongh haaix nyungc mienh naaic, dongh yiem meih hnamv jiez gorn daaih, liuz meih zoux, meih zoux guenx daaih benx meih juoqc setv, meih fiem-fingx liuz naaic benx meih se dongh nyungc mienh aqv. Mv maaih haaix dauh liemh zeih gorngv naaiv naaic, mbuo faix fim nyei mbuo zuqc hnamv oc, haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix mbuo horpc zuqc ceng, naaiv daaih naaiv horpc zuqc zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor mbuo dorh mv deix oc, dorh Yesu nyei juoqc setv daaih yiem mbuo nyei maengc oc, nyungc zeiv oc. Haaix nyungc sic baac mbuo haiz, nyungc zeiv gorngv dorh daaih haiz nyei jauv, mbuo haiz fai mienh zoux nyei jauv daaih yuoqc mbuo nyei jauv, da'yietv nyungc mbuo yaac haiz nor, naaiv zien nyei fai? Zien naaic doix-diuc Ging-Sou nyei waac nyei zien nyei fai oc? Mbuo naaic gaax mbuo mv zien. Mbuo gorngv naaic mv zien mi'aqv, benx jaav mi'aqv. O, naaiv horpc zuqc taaih nyei fai oc? Tin-Hungh horpc zuqc taaih, naaiv naaic horpc zuqc benx duqv taaih fai? O, naaiv mv horpc zuqc taaih sic. O, naaiv baengh fim fai mv baengh fim oc? Naaiv yie zoux naaic hoic zuqc mienh, mv baengh fim yietc dangh oc. Meih zoux meih duqv longx nyei mv baac meih hoic zuqc mienh naaic baengh fim fai mv baengh fim oc? Hnangv nor meih guangc dongh meih zoux nyei, naaic mv baengh fim nyei sic, naaic mv horpc zuqc zoux. Mv daan hnangv oc, hnangv nor naaic yie zoux naaic cing-nzengc nyei fai? O, naaiv mv cing-nzengc oc. Mienh buatc fai mienh hiuv duqv nor yie nyaiv haic oc. Naaiv mv cing-nzengc nyei sic. Weic zuqc yie zuqc bingx jienv nyei. Mv cing-nzengc naaiv yiem gorn taux ih zanc oc, Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz ninh mbuo bingx jienv. Dauh dauh mienh daix ninh nyei youz bingx jienv. Yiem gorn taux ih zanc oc, zuqc bingx nyei jauv naaic daaih mv cing-nzengc nyei jauv, mv horpc nyei sic. Naaiv mbuo buatc nor naaic mv cing-nzengc nyei sic. O, yie naaiv, naaiv horpc zuqc hnamv nyei fai? Mv deix sic naaiv, o, naaic mv horpc zuqc hnamv, naaic mv horpc nyei sic, mv horpc zuqc yie hnamv nyei sic. Mengh dauh longx nyei, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc fai? O, naaiv mv haih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mienh daanh mbuo daanh Tin-Hungh hnangv, naaic mv zeiz. O, naaiv deix naaiv longx nyei sic horpc zuqc ceng nyei fai? Mv horpc zuqc ceng. Yie mv horpc zuqc zanc jienv hnyouv, mv horpc zuqc zoux nyei maengc. Naaiv naaic mbuo hnangv nor zoux, naaiv yie Yesu nyei fangx zeiv, Yesu juoqc setv, mbuo dorh Yesu juoqc setv fangx zeiv daaih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv naaic hnangv nor, setv mueiz waac. Se gorngv mbuo funx taux fai gorngv mbuo dorh daaih beiv taux oc, beiv nor, mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zanc mbuo nyei hnyouv, caux dorh diuh nyungc daaih zanc mbuo nyei hnyouv naaic, hnangv haaix ndongc haaix camv. Yie duqv maaih mienh zoqc nyei dorh Ziouv nyei waac daaih zanc mbuo nyei hnyouv, dorh diuh nyungc daaih camv gorx zanc mbuo nyei hnyouv daaih, corc mbuo nziang naaiv gengh hiev gorx mbuo yiem mbaengc dorh ziex nyungc daaih zanc. Haaix nyungc baac baamh gen nyei jauv, orqv nyei jauv, waaic jauv, daaih zanc jienv mbuo hnyouv, zanc-zanc hnamv taux mv deix sic. Mv baac Tin-Hungh nyei jauv nor, deix baav yietc norm buoqc zaangc dorh daaih hnamv nzunc hnangv. Mbuo dorh daaih ndorqc mangc gaax, mbuo daaih nziang mangc gaax nor, mbuo hnamv mbuo dorh haaix nyungc daaih zanc oc. Mbuo zanc, mbuo zanc-zanc zanc taux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo zanc nyei naaic zien horpc nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc, horpc zuqc hnamv nyei, horpc zuqc taaih nyei, longx nyei, horpc zuqc ceng nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaic. Zorqv mbuo yietv hnangv nor hnamv taux nor mbuo hiuv duqv oc, yietv hnamv taux mienh, o, naaic mbuo hnamv naaic mv zuqc niaa, naaic mv zeiz oc, mv deix waac naaic mv baengh fim nyei jauv, mv cing-nzengc jauv, mv horpc zuqc hnamv nyei jauv. Mbuo oix zuqc oc, mbuo oix zuqc yienc mbuo hnamv nyei jauv. Yienc mbuo, yienc oc, yienc mbuo dorh daaih zanc yiem mbuo nyei hnyouv nyei sic. Mbuo dorh zien nyei daaih zanc, liuz zorqv orqv nyei cuotv oc. Mbuo mv haih liouh jienv orqv nyei sic oc, waaic nyei jauv daaih yiem jienv hnyouv liuz mbuo gorngv mbuo daaih zorpc jienv nyei, mv haih aqv. Mbuo zuqc dorh daaih tiuv cuotv oc, hnangv nor, dorh horpc nyei daaih, dorh horpc nyei, horpc nyei taaih nyei daaih zanc, zorqv zuqc daanh nyei cuotv. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo, mbuo zuqc hnangv nor tiuv nyei. Mbuo dorh zien nyei daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv, zorqv jaav nyei cuotv yiem mbuo hnamv nyei sic. Mbuo dorh dongh horpc zuqc taaih nyei daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv, zorqv dongh zuqc daanh nyei sic cuotv mingh. Dorh baengh fim nyei jauv daaih zanc jienv hnyouv, zorqv dongh mv baengh fim nyei cuotv mingh. Dorh cing-nzengc nyei daaih zanc jienv hnyouv zorqv mv cing-nzengc nyei cuotv mingh. Dorh horpc nyei jauv daaih zanc oc, dorh mv horpc nyei cuotv mingh. Dorh mengh dauh longx nyei daaih zanc, dorh mengh dauh waaic nyei cuotv mingh. Dorh longx caux mienh ceng nyei daaih zanc, zorqv dorh waaic nyei, dorh mienh daanh nyei, mienh mv ceng nyei cuotv mingh. Mbuo zuqc hnangv nor tiuv oc. Liuz kungx dorh Tin-Hungh waac daaih hnangv nor tiuv naaic, haih tiuv duqv yienc mbuo nyei hnamv. Naaiv mbuo buatc oc, nyungc zeiv oc, gorngv taux yienc hnamv hnangv nor, yienc maengc hnangv nor. Zinh ndaangc naaic yie maiv doix deix janx-daic, weic zuqc yie faix ziangh hoc naaic mienh kungx gorngv haeqv yie hnangv nyei. Duqv mingh naaic maiv maaih hmuangx naaic jiex daic oc, mingh naaiv jiex daic oc, mingh naaiv jiex daic oc, gorngv gorngv maiv doix gorx, mienh daic naaic mbuo daaih maiv doix mingh dangh ga'hlen. Norm laangz mienh daic naaic da'haiz mienh mbungh mbiouh mbiouh nyei, yie daaih maiv doix mingh. Yie ong daic heuc mingh bongh nqorngv naaic maiv doix, mv sienx Yesu hoc oc. Daaih maiv doix mienh baeng yie nyei buoz daaih haih ndutv nyei, yie zungv jangx zungv norm fangx haih la'kuqv. Ninh mbuo tor jienv nyei buoz yie daaih ndamc jienv ga'ndiev ndau daaih caaiv gorn daaih hanc cuotv nyiemv nyei, nyei nauc nauc nyei baeng jienv mingh. Gorngv meih ong ndongc naaic hnamv meih heuc meih hnangv nor zoux, yie daaih maiv doix gorx gorngv haeqv. Liuz nqa'haav ninh dorh nyei ong biopv liuz, yie bueix jienv njormh, yie daaih haiz nyei zaux daaih ndongc haaix yuoqv baac yiem mbuo Esie Saengv naaic yuoqv gorx, homc jienv suangx gomv jienv nqorngv daaih nyuotv jienv zaux, ziangh muonz zaux ndongc haaix laaiv baac hnangv nor maiv doix gorx. Liuz nqa'haav yie sienx Yesu daaih oc, liuz yie jiez gorn doqc Ging-Sou. Yie jiez gorn doqc Ging-Sou daaih liuz yie doqc taux Yo^han Sou wuov buonv sou. Yo^han Sou oc, da'yietv Yo^han buonv sou ninh gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv mienh aeqv, mbuo hnangv naaiv hingh jiex. Ninh gorngv hingh jiex waaic nyei sic, hingh jiex orqv nyei jauv, hingh jiex zuiz, hingh jiex mienv nor. Yie ninh gorngv yiem mbuo hnyouv dauh Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv, bun mbuo haih hingh jiex hiuang orqv wuov dauh mienv. Yie bieqc hnyouv joux yiemc Ging-Sou daaih liuz yie zaah yie corng liuz yiemc Ging-Sou oc, yie dorh yiemc Ging-Sou daaih zanc jienv nyei hnyouv haaix zanc gorngv taux naaic oc, yiem hnyouv dauh Singx Lingh gauh henv jiex naaiv baamh gen wuov dauh. Yiem naaic daaih oc, mv haih gamh nziex mi'aqv. Mienh nzuonx seix naaic mingh taux biauv-namx fai naaic, buatc maaih mienh zoux duqv gamh nziex gorx, mingh haaix ndau jaiv buoz fai i buo dauh mingh oc, yie daaih mv haih gamh nziex. Caux mienh mingh biauv-namx nzunc baav yie yangh jauv mingh oc, janx maaih deix mienh gec jienv ndau mv haih gamh nziex. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yiem mbuo hnyouv dauh oc, bun mbuo hingh jiex. Naaiv hnangv nor yienc naaic yie dorh zien leiz daaih yienc jaav nyei oc. Zinh ndaangc zuqc mienh gorngv haeqv gorngv haeqv gorngv yie gamh nziex gorx, ih zanc yie dorh Ziouv nyei waac zien daaih dapv jienv nyei, zanc jienv nyei hnyouv liuz yienc jaav nyei daaih bun yie hingh jiex mv zuqc gamh nziex nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc dorh zien nyei daaih, mv daan gorngv mv dungx dorh waaic nyei daaih zanc, oix zuqc dorh zien nyei daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo zuqc dorh zien nyei daaih ei jienv zoux, ei jienv ziangh. Oix zuqc bun Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo hnamv nyei sic, mbuo zoux nyei sic, oix zuqc bun Ziouv oc. Mv daan hnangv, oix hiuv duqv Ziouv nyei za'eix oc, oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac. Ziouv nyei za'eix naaic yiem ninh waac Ging-Sou. Mv daan oix zuqc hiuv duqv oc, hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz dorh daaih Ziouv nyei waac daaih yienc yiem mbuo nyei maengc naaic, yienc mbuo nyei maengc. Mv maaih haaix dauh, yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh gorngv mv maaih haaix dauh gengh hiuv duqv Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac naaic mv yienc maengc, mv maaih, mbuo mv haih oc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac maaih qaqv yienc mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv hnangv Baulo mbuox Lomaa Saengv jiu-baang ninh gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Hnamv nyei jauv oc. Yie dorh mv yiemc Ging-Sou daaih gorngv weic zuqc yie dorh mbuox mbuo taux hnamv nyei jauv. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc nyei, mengh dauh longx nyei, mv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei. Dongh mbuo hnamv nyei jauv naaic, Baulo ninh gorngv oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Zorqv mbuo yienc mbuo hnamv nyei jauv nor, mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc mv daan gorngv siang-nyungc zeiv siang-zoux hnangv oc, mbuo buatc hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh za'eix yiem ninh Ging-Sou haaix nyungc longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Zorqv mbuo yienc mbuo nyei hnamv oc, yienc ei jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Oix zanc oc, oix zuqc zanc-zanc zanc jienv Ziouv Yesu caux ninh nyei waac. Zien nyei, horpc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, mv deix zungv naaiv mbuo zuqc zanc jienv mbuo hnyouv. Mbuo nzuonx mingh ih hnoi oc, mbuo naaic gaax, mbuo hnamv haaix nyungc? Mbuo nzuonx mingh, mbuo nzauh oc, weic zuqc mbuo hnamv dorngc, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo zanc dorngc sic, mbuo zanc mbuo nyei hnyouv, mbuo zanc sic, mbuo mv zeiz zanc Ziouv. Mbuo hnamv taux mbuo nyei sic, mbuo mv zeiz hnamv taux Ziouv. Mbuo buatc mv gunv gorngv mbuo buangh haaix nyungc domh sic yiem mbuo nyei maengc baac oc, mbuo nzauh oc, mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh faix haic. Mv baac zorqv mbuo buatc mbuo Tin-Hungh hlo gorx zeix lungh zeix ndau daaih dangh nor, mbuo buatc mbuo sic faix nzengc. Mienh hnangv nor buatc taux ninh mbuo sic, hnangv nor buatc taux Ziouv naaic, ninh mbuo mangc duqv hiuv nyei. Ninh mbuo Ziouv naaic hlo haic nyei Tin-Hungh, ninh mbuo sic faix gorx. Mv baac ninh mbuo Ziouv naaic faix gorx weic zuqc ninh mbuo sic buatc hlo haic, dongh nyungc mienh. Mbuo hnangv nor buatc taux, mbuo hnangv nor hnamv taux yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv yie oix kuinx mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo haih hingh jiex oc, hnamv jaav nyei sic oc, mv horpc zuqc taaih nyei, mv baengh fim nyei, mv cing-nzengc nyei, mengh dauh waaic nyei jauv, dongh mv horpc zuqc zoux nyei sic, nduqc nyungc maaih hingh jiex naaic, weic zuqc mbuo dorh Ziouv Yesu Giduc zanc jienv mbuo hnyouv. Sorng mbuo maaih Yesu zanc jienv mbuo hnyouv zanc-zanc nor, mv maaih mienh haih yuoqc duqv mbuo zoux nyei waaic nyei sic. Mv maaih mienh haih nduov mbuo zoux waaic nyei sic. Mv maaih baamh gen ga'naaiv haih yuoqc mbuo. Mv maaih baamh gen ga'naaiv haih nduov zuqc mbuo. Weic zuqc yiem mbuo deic-bung naaic maaih zanc-zanc maaih diux daaih kuangx mbuo, maaih mienv longc diux kuangx jienv gaeng. Mv lauh mv lauh ninh tiuv gaeng mi'aqv. Diux daaih dongh wuov kuv diux. Mv baac gaeng ninh zanc-zanc tiuv jienv gaeng, ninh daaih kuangx mbuo. Zaih dangh nziouv zanc mbuo hnangv mbiauz nor mbuo mv hiuv duqv orqc. Mv gunv gorngv mbuo mv buatc jiex jauv-korngc yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih, mv baac maaih hnoi nor mbuo buatc jauv-korngc yiem gu'nguaaic lungh ndortv njiec daaih, mbuo hnangv mbiauz nor mbuo mingh nyanc aqv. Nyanc aqv, dangh mienh baeng ninh mbuo diux kuangx jienv mbuo nzuih, mbuo tinx jienv cuotv oc. Tinx duqv ndutv se dauh dauh baav mienh yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo tinx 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 douc nor mbuo haih ndutv nyei, ninh mbuo mv gaengh daic. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv tinx ndutv nyei mienh oc, zuqc mienh dorh jienv ninh mbuo diux, tor jienv ninh mbuo cuotv taux wuov ndoqv hlen mingh nor, zuqc mienh nyanc, zuqc daic. Mbuo nyei maengc hnangv nor. So mbuo gengh zuqc jienv nyei. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx nyei sic horpc zuqc ceng nyei sic, mbuo zuqc zanc jienv mbuo hnyouv. Njaaux taux mbuo gorngv mbuo hnamv, haih hingh jiex hnamv nyei jauv weic zuqc mbuo hnamv nyei, mbuo zoux nyei. Mbuo mv haih hnamv dorngc liuz zoux zuqc. Mbuo zuqc hnamv zuqc se zoux zuqc. Hnamv ei Ging-Sou, mbuo se haih zoux ei Ging-Sou. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv gengh mbuoqc horngh peix fuc. Ziouv bun yie mbuo nyei nqorngv-famv, bun yie mbuo hnamv nyei sic gauh longx jiex nyungc-nyungc computer, gauh longx jiex nyungc-nyungc baamh mienh haih zoux nyei. Yie mbuo nqorngv-famv naaic gengh mbuoqc horngh peix fuc gorx zoux nyei gong naaic. Yie mbuo buatc liuz ga'naaiv ziex laaic lauh, nqorngv-famv haih bun yie mbuo jangx taux. Yie mbuo buatc nyei nqorngv-famv m'zing bun yie mbuo haih zieqv duqv. Yie mbuo dorh ziex nyungc daaih gengh mbuoqc horngh peix fuc gorx zoux nyei gong yiem naaiv gu'nyuoz naaiv. Cuotv liuz Ziouv yie mbuo zieqv duqv gorngv mbuoqc horngh peix fuc nyei buoz-dauh zoux daaih. Yie mbuo baamh mienh yie mbuo gengh hnamv zaic. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ziouv zeix yie mbuo daaih maaih meih fangx zeiv bun yie mbuo haih ginv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo mouz laanh mienh zanc-zanc zanc jienv deix, dongh haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, mv deix longx haic nyei, dongh wuov yietc zungv dongh mienh horpc zuqc ceng, puix duqv ceng nyei nyungc, Zaangc Diex, puix duqv Ziouv, mbuo gorngv taux horpc ceng nyei zuqc nyei nyungc, bun yie mbuo zanc-zanc zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo zanc-zanc zorqv Yesu daaih zanc jienv hnyouv, zorqv Ziouv nyei waac daaih zanc jienv hnyouv, yie mbuo mv zuqc baamh gen nyei ga'naaiv daaih guoqv zuqc yie mbuo. Yie mbuo mv zuqc baamh gen ga'naaiv daaih baeng yuoqc zuqc yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox yie mbuo baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, mv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac bun Ziouv goiv yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo hnamv nyei jauv, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv yienc yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo hnamv nyei sic, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haih maaih siang-nyungc zeiv, dongh Yesu Giduc bun nyei siang-maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc hnangv longx oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo oix funx haaix nyungc benx jaaix jienv nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh yietc liuz yiem. Yie oix zunc dingc hnyouv gan Yesu, oix sienx jienv ganh nyei maengc maiv winh gaax, hnoi-hnoi ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih i diuc jauv hnangv, jangx fai hepc Ziouv bun meih gan ginv yangh. Dorh mienh mingh zuqc mietc nyei jauv gengh njang, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hec. Ziouv dingc ziangh bun mbuo maiv zunc zuqc daic, buangh ziouc zuqc siemv zuiz fai duqv zingh nyei. Tin-Hungh bun mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei yiem mbuo tin-dorngh. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, Oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo laengz zingh nyei maengc zoux haaix nyungc, dorh nzengc nyei ziangh hoc mingh tiuv haaix nyungc, ziangh hoc nangc jienv njiec Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faaux. Yie oix longc nzengc yie hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ganh hmuangv doic. Hnoi-hnoi zunc hnyouv zunc ziangh maengc zunc za'eix, gan jienv yie nyei Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, yie zungv oix jiez kungx Ziouv yietc liuz yiem. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih nduqc diuh maengc maaih lauh oix jiex, ziangh ei Tin-Hungh nyei waac se maaih ndortv. Nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.